Hello everyone, hope you are all doing well. In today's video, I will make two really unique DIY from waste teacup. So let's get started. Que reste-t-il de ces bons jours? First, I am painting the teacup white. Vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets? Now I am painting it green. I will give two coat here. Des mois d'avril, des rendez-vous. Un It has dried. qui me poursuit. So for the next step, I am using this Mouldit clay. Bonne fanée, cheveux au vent, baisers volés. I am making a flat oval and placing it here. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché. Et dans un Another oval just below the first one. visage. I am removing the extra part to make a square shape. Bonne fanée, cheveux au vent, baisers volés, rêve émouvant. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Un petit village. I am just pressing the clay with un vieux needle. clocher, This will help to create wavy structure. visage si bien caché et dans un nuage. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces For creating curly hair, I have rolled tiny part of clay. vieilles photos de Now ma I am pressing jeunesse? it. Que reste-t-il I am twisting des it billets and doux, placing it across the head. des mois d'avril? Again I am twisting it and placing it. Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonne fanée, cheveux au vent, baisers volés, rêve émouvant. Que reste-t-il de tout cela? I am creating another figure just as the previous one. Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché. Et dans un nuage, le cher visage. I prefer simple straight hair look for the second figure. Bonne fanée, So I am just carving some lines. baisers volés, rêve émouvant. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché et dans un nuage. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces bons jours? Une photo I will color it as it dries. de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets
mois d'avril, des rendez-vous Just in a simple way, I am adding some decorations. qui me poursuit sans cesse. I am going to gift it to my best friend. I hope she will like it. Cheveux au vent, baisers volés, rêve émouvant. Que reste-t-il de tout cela? Moving to the next one. Dites-le moi. I have painted this teacup previously. Now I will create a gift for my dog lover sister. Un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé. Bonne fanée, cheveux au vent, baisers volés, rêve émouvant. Que reste-t-il I am de tout removing cela? some parts as I will place the dog head here. Dites-le moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage. তিনটে ক্লে স্ট্রেন নিয়ে একদম সাধারণভাবে যেভাবে মেয়েরা বেনি বাঁধে Que reste-t-il একটার ওপর একটা স্ট্রেন ওভারলেপ করে বেনি করে আমি এখানে প্লেস করে দেব। Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. অ্যাপ্রোপ্রিয়েট ডগ ফেসের জন্য আমি প্রথম ওভালের ওপর আরেকটি রাউন্ড প্লেস করেছি। Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous, un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonne fanée, cheveux au vent, baisers volés, rêve émouvant. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé. Bonne So the fanée, gift for my sister is now cheveux ready. au vent, baisers volés, rêve émouvant. Que reste-t-il de tout cela? Thank you everyone for giving your time. Please subscribe my channel for supporting me. See you on the next video.